Ka wula ka o zaŋ yaɣ o zaŋna ti paai ka soli maa ni sochira daa beni, di yi daa beni wula ka o tooi niŋ lɔɣi ka tooi lɔɣina nti paagi o ni paagi luɣ shɛli ŋɔ maa. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ashili bi ka n shili ni bi shɛm ŋɔ chaɣ n zaŋ puhiri so n-zaŋ ti ti yili ŋɔ kpamba zaasa naŋgbanyini ti General Manager Reverend Pastor Yidana Solomon ka zaŋ puhiri so n-zaŋ ti Head of Programs ŋuni n-nyɛ Bihɔpiri Sadiq Gariba. Zuŋɔ Technician on duty nyɛla DJ Red Dollar. N yuli booni la Adams Abubakar Alhassan bolima Teacher on Gade Oli Teacher on Radio. A bɔri ni n fiili ka a bolima Savelugu Presenter. Nuzaa polo nim maa bɛ bi jɛli bɛ mi ka bɛ yɛn niŋ shɛm shee bɛ kuli wumdi li. Chaɣ n zaŋ puhiri so no di bi tu ni n puhi ba kumbuŋ nim maa di bi tu ni n puhi ba. Eh, yi tiŋkpaŋ presenter nim maa yi ti ʒini ban puhiya. Chamiya. M bo zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yɛn doli so soli maa Ŋuni n-nyɛ Bihiba Pira Mohammed P. Panta aka Ajaligba SKA Shamsu. Bihiba Pira, marhabu. Goya. A bi kuna a? Oi. Kpe ŋuna a yiŋ m-bala di tu ni a Lala, kuna. di ŋuna n kuli n la. A kuli n la boo? Eh. M bo n faaŋa a di vuui eh yɛduhiri ŋɔ miri a maŋ biɛlifu Lala. tiŋ eh. A ku tahi ŋuna bee? Eh, n ku tahi. To. Yaa zom Naawuni. Naawuni n ku tahi. To. Ŋahinga. Naam. Ka wula? Ai, di so. Di so n so. N bo n faaŋa ka tuma chani wula? Alaafee beni. Sinii nim maa di chani viɛnyɛla? Eh, di chana. N bo n faaŋa. Amaa ka ti ni dii bɔri ni di chaŋ shɛli maa ka di chani maa. Lala. Ti bɔri ni di chaŋ gari lala. Di chaŋ gari lala. To Naawuni ni niŋ ka tari. Ami. Eh, Naawuni ni niŋ ka tari. Ami. Nabi. M-bo chaɣ ti kana ti n-kpe ti ʒii maa puuni ka kana ti doli a soli. Ti ʒii ŋɔ puuni ti malila tuuli bɔhigu. Bɔhi bɔbigu n-nyɛ li ka n kpilindi li n-lɛbigi li bɔhigu zaɣ yiŋga n-zaŋ n-sɔŋ a. Ti yɛn tuumi bɔhi ŋuni n-nyɛ bɛ ba piri panta, ka ŋun ni ŋuni n-duɣ o, ya polo ka bɛ duɣ o, ka ŋun ni ŋuni n-wums o, ka ya polo ka bɛ wums o. To, a bɔhaya ka di niŋ nyaɣisim. To. N yuli maŋli nyɛ Mohammed. Okay. Ka m ba yuli lee nyɛ Yakubu. Ka m ma yuli booni Maimunatu. To. Saabonjira Lunsiili ka bɛ dɔɣi ma. M ba mini m ma zaaha bani n-nyɛ ninvuɣ shɛba ban wumsi ma. Di pala bɛ daa dɔɣi ma mi ka zaŋ ma ti m piriba bee n daŋ so ni o wumsi ma. Bɛ niriba ayi maa zaaha sani ka n kuli zooi. So mi yila Saabonjira Lunsi yili na ni yi shɛli polo na m-bala maa. Di saha ya ka bɛ wumsi a m-bala? Tamale, Saabonjira. Saabonjira. Di Niriba saha pam ni daa ka a kuli mirila zooi? Gana duu. Gana duu. Ok. Nimaani ka bɛ wumsi a. Lala. M-bo chaɣ ti tirisi tooni bɛ ba piri panta. Tɔ yubo ka a bɔri ni because a yuya maa galisiya yubo ka a bɔri ni ti zaŋ booni a ʒii ŋɔ puuni panta bee ajɛli gba bee shamsu. Ai a ku bɔri a kuli booni la ajɛli gba maa. Ajɛli gba maa. Ka niriba pam tooi mi. Tɔ tɔ chaɣ ti boli dee ajɛli gba. Ti kamina ti yuli ajɛli gba a chaŋ shikuru. Wei n chaŋ shikuru pam. Yaɣa piligi ka yaɣa zani. N pilila Hairiya. Di be di be di ti saabu ti Saabonjira ŋɔ nimaani ka n piligi primary. Tɔ. N chaŋ hali ti naai P6. So ni naai nimaani n daa bi zani ka chaŋ Zagbeli n yɛrila Nobis Kura. Tɔ. N pili nimaani maa gba zaaha ka naai nimaani 95. Okay. So ni daa naai nimaani 95 maa n daa bi zani ka lan n daa bahi Vitin. Lala saha di daa na nyɛla Vitin, bini ŋɔ Vitin Technical Senior High School n daa nyɛli maa. Okay. Nimaani ka Vitin maa gba ka n daa chaŋ ka naai 98 Vitin maa. 98 ka a naai Senior High? Ka n naai Wow. Vitin. Wow. So ni naai nimaani n daa dii bi lahi tooi chaŋ tooni pam amaa n daa chaŋ computer school. Okay. N daa chaŋ Technonet n ti bɔhim computer. Ya polo mi m-bala? Technonet di daa bela post office shee ŋɔ maa ha. Okay. Ti shuɣu shee ŋɔ maa ka lala shikuru maa daa Ka di nyɛla chaŋ. computer school? Computer school daa Okay. nyɛli. Both hardware maa mini software maa ka n daa chaŋ ti niŋ nimaani. Okay. N tɛha n shikuru maa din zani luɣ shɛli polo m-bala. M bo n-faaŋa di niŋ nyaɣisim ka bɛ ba piri a jɛli gba a chaŋ karim. Oi, karim man chaŋya, n lahi chaŋla Hairiya maa. N daa chaŋla Hairiya maa nti paai yuun shɛli ka move chaŋ Ambariya. So ni daa chaŋ Ambariya maa, n daa dii bi yuui nimaani. Okay. Ka domini Hairiya maa ni daa be luɣ shɛli polo maa, ti daalifa maa daa baŋya o ni daa ti wum ni n chaŋla Ambariya maa, di daa bi niŋ o suhupiɛlli. Ni wula? Ai, to ka ni o bi bɔri ni o ku bɔri Ti ni yaɣa naai yaɣa la. ka yaɣa yaɣa maa Ok. zuɣu ka o daa ku bɔri ni n ku be Hairiya maa hali ti naai. A ni daa yi maa. Ɛhɛn, so ka o je lala ka daa ku lan moni lala hali ka daa lan yi Ambariya maa labina Hairiya maa. Di saha ti ku yɛn buɣisi karim maa polo, a karim ti tooi zani ya Kuraani ka a naai bee a kpe litaafi No, nim n daa ni? bi tooi naai ŋuna, amaa A daa bi naarigi Alkur'aani? Izba maa ŋuna, wei, n daa karim li pam. A daa karim paai Izba la? Woi, di niŋ daba ayi. A ku lan tooi N ku lan tooi teei. Di saha ŋɔ wuhiya ni a bi lan viiri a daali Kuraani. Ai, ti karinda je m-puhiri karim maa ŋuna, ti ku karindi di ŋuna. A baŋ laa? Woi din puhiri jiŋli maa ŋɔ ti karindi din ŋɔ amaa din ka tambu. Ola amaa bɔɣu ka sɔŋ maa a bi lan karinda. Maa mi din ŋuna yirin karin waɣila yɛn nyɛli a mi yɛn puhiri jiŋli ka yɛn chaŋ ti viiri lala karin waɣila amaa di ku gbaai a ti ni ti tam jiŋli maa puhibu. O karin waɣila yɛn nyɛli. Amaa karin bihi maa ŋɔ ŋuna haba sokam zaaha ku malila din buɣim tira. Di ni nyaɣisim shikuru maa a ni daa kana nti naagi Vitin Senior High, bole daa che ka a suhu bi ti a kamani a chaŋ university bee training college ka a daa divert-i n-chaŋ ti niŋdila computer course? Lala saha maa amaa mi yɛla daa dii bi chani viɛnyɛliŋga. N yɛrila yɛla daa bi chani viɛnyɛliŋga maa daa nyɛla laɣa puuli. Because lala saha maa ŋuna laɣa puuli yɛltɔɣa n daa fu nyɛli ka chɛ baŋsim maa ŋun daa beni hali ni zuŋɔ baŋsim maa ŋun bi din bi feedira di bi gbarigira din na ku pahirimi so lala wula ka yɛn yɛli tabira tabira ka n daa dii bi nya din daa ka di daa ku pahi suɣulo ka daa zani nimaani. Di ni nyaɣisim pam chaɣ ti tirisi tooni, ti kamina ti lihi a jɛli gba a ni daa yiɣisirina ti kuli yɛn buɣis a wula bia n-daa nyɛ a? Kama zaŋ kpa wula bia? Kama bi yɛriga, bi mahali, nintulinsi lana, ŋun zɔri vi. Maa mi ti di ba ni be shɛm maa, din ka bɛ ni yɛlimi paɣiri o maŋa, a yi kana ti fɔŋ maa ni nti bɔhi ninkura ban be nimaani ni biɛya maa zaaha bɛn yɛla ni o ni daa yiɣisiri na irin girigiri ŋuna n-daa kali. Hali a yi bɔhi ka bɛ kɔŋ yɛla o mini zaɣila mini zaɣila daa mini zabili kani. Amaa yi ku nyɛ bibihi ŋuna maa mi mi shinkaafa mɔri vala maa ŋun mini laa binyɛhiri maa ŋuna yi kuli ni vari ŋuna yi ni vari li ka chani kaman irin moon kaha nti wɔbiri li. Laa nim maa ŋuna ti daa gilindi niŋdi laa dina maa ŋuna amaa bia yɛrilim ŋɔ ŋuna no no no. Di saha bilim ni hali ni a ni ʒiya ŋɔ a bi niŋ bia yɛrilim? No m bi niŋ m bi niŋ n bia yɛrilim daa kuli nyɛla moonsi ŋɔ maa wɔbbu ka n daa kuli nyɛ n bia yɛrilim ni kuli niŋ shɛli m-bala maa. Moonsi maa wɔbbu shee shɛli yɛli shɛli ʒini paaga? Oi ma yɛla ŋɔ ŋuna ti daa yi nyɛri li because fiɛbbu fiɛbbu ŋuna ti daa di gba daa kuli nyɛla binshɛɣu ti ni tooi nyɛra ti biɛhigu ni yi ni tooi kuli chaŋ ti du lala moon tia maa ka ŋun su moongu maa yi ti kuli nyɛla yim ka o bala na hali a kuli tamla wulli maa luɣ shɛli polo kam zaa shee a kuli bahila a maŋ na ka pani laa o kpɛhi a nuu ni maa kpimi maa. Dina nyaɣisim Dagbaŋ 102.5 megahertz ka a na kuli gbilisi tibili n wumdi maa. Chɛ ka m baŋsi a kadama ti nyɛla ban be live on Facebook. A ni tooi kpɛna Facebook n-ti doli ʒii maa. A ku kpe Facebook nyin searchim Dagbaŋ 102.5 FM, Dagbaŋ 102.5 FM. A nyɛla ŋun yɛn nya ti n yuli nimaani ka binshɛɣukam zaasa chaŋ viɛnyɛliŋga. Ti mini Bihi ba piri a jɛli gba, ti mini o pɔha n-na kuli yoori tab ti duu ŋɔ puuni. Ti na kuli yoli pilimi n-doli o soli maa n-kanna na kuli gbubi ka di kpɛma. A jɛli gba chaɣ ti kana ti lihi a ni daa n-chani shikuru. Shikuru ŋɔ maŋmaŋ puuni wula n-daa nyɛ a? Oi, ma ka baŋsim bihi ka daa mali a. Wula? Naawuni zuɣu. A daa mali baŋsim kara? Naawuni zuɣu. Because maa mi din be shɛba maa hali di daa ti mali ti paai saha shɛli hali man classmates nim maa shɛba bee m mates nim maa shɛba n daa tooi take ba through I mean, classes. Extra classes. Wow. Ka di ku pala kaman maybe yi ti ʒiya ka di nyɛla kaman maybe master na kani because ni daa be JSS n ku ŋma ʒiri maths ni nyɛ bin maths ni ʒiya ŋɔ maa n daa bi bɔri maths hali biɛla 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 so hali at times n daa tooi dodgerila maths classes a baŋ la bo ba ka n ti n lihi ah ni chaŋ SS ka n lihiri yaa maths ŋɔ maa ni be shɛm maa ka a moogi a nini bɔhim li bee ka a moogi a nini bɔhim li because binshɛɣu ŋun a ni ku tooi zo ka chɛli ŋuna a ni niŋ nimmɔhi m-bɔhim li di so. So through nimaani maa ka n daa niŋ nimmɔhi m-bɔhim maths maa. So din ka n daa tooi mali li n-tooi wuhiri n taba maa ka bɛ gba daa tooi diri anfaani shɛŋa n gba zaa sani. Ti yulimi a bilim puuni, bɔ ka a mini ko niŋ ka a yi ʒiya zuŋɔ ti teei li? Vi gbaar a mi ka a ku yuli kaman ŋɔ ŋuna bilim daa dima maa, di daa bi tu ni n niŋ ŋɔ. Bilim daa ku bɔŋɔ maa. Oi, eh, wa, m bi teeri lala bini. A bi teegi ka a mi niŋ binshɛɣu ka di ku nyɛ bilim ka a ni ʒi saha shɛli ŋɔ a yi ʒiya ti teei li ka a yuli kaman bilim daa ku bɔŋɔ. M bi teeri lala bini. A bi teei lala bini. N daa pala ninvuɣ so ŋun be girigiri. Ok. A daa ka girigiri. A yi be girigiri. No ma ŋɔ ŋuna bilim ŋun bi doli a be girigiri. No maa mi shɛli ku Bilim ni tooi ku che ka a niŋ binshɛɣu ka di ŋuna. Ayi, man na ʒini niŋ binshɛɣu ka n ʒiya ti teei li ka regret ka di nyɛla n bilim ni. I see. I see. A ʒini niŋ binshɛɣu ka teei li ka di yuli. Nimo yɛltɔɣa ka n yɛri maa. Yi naan yi yɛli a yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, di ŋɔ a ʒiri ka yɛn ŋmaa. M mi je naa ŋma bi jiri. M-bo, ti tirisi n tooni ti lihi bɛ ba piri panta a mali paɣa ka bia. N daa mali paɣa maa currently n na lan ka paɣa bihi four ka m mala. Ok, a daa mala a mi lan ka wayo. Ni ŋɔ ti bɔhisi maa yɛligiya kpɛŋ ŋɔ. Chaɣ ti kana ti yuli a mini di ti paɣa maa yuun dini ka yi nya taba? Yuma maa gba ni tooi lahi baŋ li ka di bala. Di mi tu ni a baŋ li. Kaman yi kuli bi zo ʒiri kaman din paai 16 years now. 16 years. Ka che first born maa paai 15 years. O mini o ni bia maa o first born maa o paai 15 years. O paai 15 years. Okay. Di saha so biɛni mi before Yeah, so biɛni mi ba ka ka ŋuna ka a mini okay. Ka mini ŋun daa nyɛ n paɣa ŋɔ maa ka mini o. Alright, ka o mi gba ni paai yuma ala? Ŋun bala maa, ŋun paai 23 years, n first born maa, ŋun paai 23, 24 years now. 23, 24, wow. Saa ti ku yɛn kpuɣi li, at least a ku ka paɣa gbubbu experience, a mali yaɣi 20 years before ka ti kana a mini ŋun chɛ taba ŋɔ yɛltɔɣa puuni. Chaɣi ti kana ti lihi a experience shɛli, ok before ka ti kana experience maa ni, ti kamina ti kpuɣi a mini ŋun daa chɛ taba ŋɔ maa wula ka di daa kana ka yi ti nya taba? Din daa niŋ shɛm nyɛla, amaa mi ti ni daa kuli be movie nim maa yɛltɔɣa ni maa most because saha shɛli ti daa ka lala machines maa ŋuna ti daa yɛn ŋmaai movie naai ti ni tooi zaŋli gili tiŋkpansi maa ka chaŋ Kumasi yanima n tooi ŋmɛri lala movies maa so ni daa yɛn nya o shɛli polo nyɛla ti daa niŋla ti filim shɛli so ka n zaŋ inlays di mini posters maa yɛltɔɣa n chaŋ Kumasi because mostly nimaani ka n daa yi kpɛri loori chaŋ ti niŋ li ti daa ka lala machines maa ŋuna so a mi yi daa yɛn ʒini kpe ŋɔ ka zaŋ talim ka bi niŋ ti a na di cost maa daa bela zuɣusaa n gari nyini yi kpe loori chaŋ nyini maŋmaŋ yɛn chaŋ ti da takari gbana maa mini lala binyahari maa ka zaŋli chaŋ printing press maa ka bi ti niŋli so ka a lihi di daa maa do tiŋ pam so through nimaani n friend shɛba be Kumasi paɣa maa gba mi daa kala kaya yuna nimaani so through nimaani ka n daa nya o n friend shɛba bela Ababu so through n friends maa ni ka n daa nya lala n paɣa maa ka m mini o fiila daa n lu so ka di daa kuna di daa kuna ka di daa yɛli m ma so ka m ma daa yɛli ŋahibu ni from Savelugu ka bɛ daa bo soya chaŋ bɛ ya maa ha di yuli maa Lala tiŋ maa bela Kariga polo ŋɔ, a yi chaŋ ti doli di ŋɔ ha. A yi bi teei li gba di ka problem. So m puhi ti lihimi a ni nya experience shɛli ti bi bɔri ni ti baŋ daliri shɛli din n waligiya but then a kpahimbu puuni experience dini ka di ti a? Oi, ka experience bihi. Okay. Ban ni ʒiya ŋɔ maa so hali at times a ni tooi nyɛ so ka bɛ ku yɛra eh, a paɣa ŋɔ maa din niŋ ka o chaŋ shɛm ŋɔ maa di tu ka a bo paɣa ka a niŋ ŋɔ. No di pala kamani maybe paɣaba bi approachiri ma mi. Okay, o ba ni approachira? Eh, ma lahi nyɛli. Okay. Ka vuu mi nyɛli o. Aba. Ɛhɛn, maa mi so ni tooi yɛlila ka di ŋmaai kamani maybe vuu bee binshɛɣu ka m bala. Okay. Ɛhɛn. N gba approachiri taba. Eh, to gaafara gba n gba approachiri shɛba. Ɛhɛn. So bɛ mi yɛla mi yaa binshɛɣu yi niŋa bee so yi nyɛ binfɔŋ pɔha ka a bi maagi a maŋa n nyin ti yɛn ti nyɛla bɛn maŋa. So o chandi ŋɔ maa m bi bɔri ni rush a baŋ la bo m bi bɔri ni rush n fa kpiri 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 O ni chaŋ how many years m bala? Ai di kama di 3 to 4 years n ku chani ŋɔ. Okay. A baŋ amaa mi ni saha maa ma ka saha shɛli na nyɛli. So shɛba pressure a mi n mi bi bɔri ni n chaŋ ti kpuɣi o mi ni ti yɛn so so. Okay. Ka biɛɣu bi neei ka di zaya o zaɣili ŋɔ ma laa ka o be ma daadama ma laa n-nyɛ ba ka bɛ zaya yee ai laa ka o bɔri paɣaba na ka bɛ chana ŋɔ ŋɔ ka hali shɛba beni hali n paɣa so ŋun chaŋ ŋɔ maa n daa wum yɛltɔɣa shɛŋa from lala n friends maa from Kumasi maa ka bɛ yɛri yɛltɔɣa shɛŋa kamani niriba ni gbubi li bee shɛba ni gbubi li shɛm ka n bɔri ni n suhi niriba ka bɛ che bɛ yi di zo Naawuni ka di che lala binyɛhiri maa ka mani gba baa mi bi shɛba gba beni bi yɛri shɛba yɛltɔɣa lala so mini o paɣa yi beni nti che taba a bi mi yɛltɔɣa shɛli din che ka o mini o che taba bee ka bɛ che taba di bi tu ni a blame paɣa maa bee ka a blame doo maa so hali man malila n policy shɛli paɣa na ʒin yi doo yili kaman ka a di nya o ka blame o bɔhim o ka o yɛla daliri shɛli din che ka o ti yi doo maa yiŋa di pa shɛli di bi mihi o mi a nya nimaani di bi mihi o mi bee yɛltɔɣa shɛli ka doo maa niŋdi o ka o yi yɛli nyini doo maa ni niŋdi o yɛltɔɣa shɛli maa di nyɛ nyin maŋmaŋ hali di nyɛ a tuzo paɣa ku saɣi li so binyɛri shɛŋa beni di ti niŋ ka paɣa yi yila doo bee doo yi karila paɣa di tumi ka a nya daliri shɛli din chɛ ka lala waligimsim maa kana bɛ sunsuuni ka ni tooi conclude a yɛn niŋ shɛm so bɛ daa yɛri yɛltɔɣa pam but n bi bɔri ni ka n ku fo because bihi bela m mini o sunsuuni a baŋ laa bɔ so a mi nyɛ hankali lana hali bɛ ni ku yɛri lala binyɛhiri maa bee ŋun maŋmaŋ chaŋ ti ŋma ʒiri bee n-yɛli yɛltɔɣa shɛŋa ka di niŋ nyin ni ku nyɛ doo maa ŋuna a yɛn pahila suɣilo because nyin yɛn a yɛn niŋ din saha m bɔla kaman ninvuɣ so ŋun hankali bi paai a mini a paɣa ni tooi ku zabi ma hali ti ku mi shɛŋa ka so mini o paɣa ku zabi hali ka bɛ zaa ti yi dunia ka paɣa maa bi yɛli n ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ bɛ ni daa tuɣili m mini doo maa ka doo maa gba bi yɛli n ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ bɛ ni daa tuɣili ka di ku kpalim gbubila bɛ ashi sunsuuni. Because of maybe nama be bɛ sunsuuni zuɣu so lala binyɛhiri maa so n wum yɛltɔɣa pam ka pressure shɛŋa gba ʒini so n mali n nyɛ experience pam zaŋ kpa paɣa polo. So using lala experience maa ni a zaŋ advice ti bipola ban be sambani polo ti paɣasara mini ti nachimba zaŋ kpa paɣa yɛltɔɣa polo a yɛn zaŋ advice ti ba with your experience maa advice bɔ n-yɛn nyɛli? Man ni suhiri shɛli nyɛla nyin paɣa bee nyin doo, ayi nyin paɣa a yɛn kuli doo kulimi do so ŋun yuri a Naawuni zuɣu. Nyin doo mi a yɛn bo paɣa bom paɣa so ŋun nyɛ a ma bia ŋun yura. Hali ti bi suhiri Naawuni ni kaman maybe a di zaya ni kaman a yɛn kpuɣila paɣa na ka di ku nyɛla nyin yɛn zaŋla a problems bee binyɛr shɛŋa zaŋ ʒili o zuɣu. Ehe, tabu n-nyɛ li, tabi sɔŋ. A ni tooi kpuɣi paɣa na, a yi kpuɣi paɣa na ka o gba zaaha mali biɛhigu, di tumdi ka o mali biɛhigu with a niriba ka mali biɛhigu ni nyin doo maa. Hali ka a yi be problem shɛli ni ka o ku saɣi ka so wum li, o ni tooi solve li. So nyin paɣa a yi yɛn kuli doo, nyin mi a naan kuni do so ŋɔ maa, a yi be problem ni, lala problem maa di nyɛla a mini lala doo maa dini. A baŋ laa bo? Nyin di lihiri kaman zuŋɔ ŋɔ o ni na ku bɔra ŋɔ liɣiri kam zaa ka o tooi ti a li. O ni tiri a lala liɣiri maa. Maa din ka Dagbaŋ kpambu ŋahibu ŋahi li bi niŋ chi sɔŋ ŋmambili keeji gbuni maa di pala di bɔrila bɛ bi bɔrila ŋmambili maa. Bɛ bɔri ni bɛ kpihi o nuu ni maa bi piili sɔŋ laa bɛ niŋ ka ti kpaai chi maa kpam niŋ keeji maa ni. Dagbaŋ bi ŋahi laa ŋahi maa. Dagbaŋ bi ŋahi ni bɛ bɔri bɛ niŋ chi sɔŋ ŋmambili keeji gbuni pala. Ka keeji damma ka Dagbaŋ bi yɛ pa. To bɛ niŋ chi sɔŋ ŋmambili tɔŋ gbuni pala bɛ bɔri o mi yaɣi. Bɛ malila daliri shɛli din yɛn chaɣi bɛ gbaagi o maa. So most of ti bipola ŋɔ zuŋɔ Naawuni zuɣu bɛ style m bala maa. Ka di nyɛla hali ŋun lala o ma dɔɣiri o ʒiŋ gba ka o ku saɣi ti o lala liɣiri. Amaa paɣisaribila yi bɔri lala liɣiri o yɛn kɔrili mi ti o ka mi o aim ni nyɛ shɛli. So bipuɣimbihi maa mi shɛba beni bɛ so yi ku niŋ o lala ŋun yi tɛha ni o yuri o mi maa. O binshɛɣu kam zaa o di yɛn zaŋmi until ka doo maa ti baŋ o daashili bee o ni bɔri shɛli o sani maa o ni nyɛli naai ka o yi pa ŋmaagi o bahi domin o mi daliri shɛli zuɣu a ni so dolo maa so bi kpaŋ bi maŋa a yɛn bo paɣa bom paɣa so ŋun yura a mi yɛn kuli doo nyin bom do so ŋun gba zaaha yura lala maa through nimaani ŋuna yi ʒi di niŋ tabata bee ka niŋ viɛnyɛliŋga ti yi zaaha. M bo n-faaŋa Dagbaŋ 102.5 FM n soli program ka a na kuli gbubi maa. Bihi ba piri a jeli gba o soli ka ti doli zuŋɔ dabisili ŋɔ. Pumpɔŋɔ ti yɛn kamna ti kpe ti ni zaŋ binshɛɣu n-zaŋ mi o, dini n-nyɛ acting, yila, lala yaɣa ayi ŋɔ ka ti zaŋ mi o. Ti yɛn chaŋmi ka ti vooi kom ka n labina ka m mini o zaŋ ʒii maa zaŋ tuɣi gbuɣisintibili ka ti chaŋ ti deegi ok gbuɣisintibili ka ti deegi ti chaŋ ti n vooi kom ka labina ti zaŋ ʒii maa zaŋ tuɣi. This is the father of northern music. I'm a Rasta Bing Banta. Together with Adiza in the house. So Mr. DJ, let the music flow. Check it out. Let the music flow. Opara, let's go. M bo n-faaŋa n-tɛha n wum lala yili shɛli maa din niŋ alahizibu n-yɛra a yɛ a jɛli gba nyɛla ŋun be lala yila ŋɔ maa puuni ban tulli m bo bɛ ba piri a jɛli gba chaɣ ti kana ti yuli yaɣa ayi ka ti zaŋ miya dini n-nyɛ kpɛrigu ni yila binyɛhiri ayi ŋɔ dini n-daŋdi kpeena. Yila maa n-daŋna. Yila maa n-daŋna. Yila ŋɔ n-kana pɔi ni acting ŋɔ. Ka acting naan ti doli. Chaɣ ti kana ti lihi wula ka di kana ka a suhu ti ti a ni a niŋmi yila ka so dini ka a daa doli kpe yila puuni? Di pala n suhu n-ti ma ni n niŋ yila. A baŋ a ba so mi hali a daa mi ku niŋ binshɛɣu ka so ti bɔhi ni ai wei zaɣila ŋɔ maa gba kpala yin la yila. Man ku nyɛla yila. Waa nyɛla yila. N ku nyɛla yila. Di pala kaman n buhimmi kpɛli. Luŋ n-nyɛ ma. Bɛ dɔɣi m ba, m ba ku nyɛla luŋa ka dɔɣi ma. Di zuɣu baaŋa n-pun nyɛ ma, di pala kaman maybe n ku kamina ti n gba zaa ku yiɣi kpe yila ni. Sokam mi pun mi ka Dagbaŋ bɛ ti ku boli so kaman luŋ bee yirin la yirin baaŋa maa gba di saha di bi lahi tu ni a yɛli ni kaman maybe zaɣila yiɣimi kpe bee o fuɣisimi kpe di ni. Din yɛn niŋ shɛm ka n ti kpe yila maa ni nyɛla. Ka n neei li di din ti yɛn niŋ shɛm ka n neei yila maa ka chɛ ma di pun bela ni. Ti ni daa sabi SS9, 98 9. So n daa nya ka bɛ tooi because lala saha maa Radio Savannah daa ku nyɛli ka bɛ tooi ŋmɛri Dagbaŋ yila nim pam ka di nyɛla silimiin binkumda nim ka bɛ tooi ŋmɛra ka n lihiri li as lahaʒibisi because lala saha maa di daa bi yoli yila nim daa bi yoli lala saha maa ka n mi kana ti lihi a ni tooi lihiri bee ni tooi wumdi shɛba yila nim ka di tooi niŋdi ma nyaɣisim nyɛla Sirina, Sharif Gali, Ahmed Adam But Ahmed Adam dina maa n-daa lee nya din Din daa chikira viɛnyɛla. Din daa gbaari ma viɛnyɛla ka m baŋya yila ka o yiindi ma. Di pala kaman ada baansi maa bɛ daa karimi bɛ n yɛli ni kaman ka baansi n-daa nyɛ ba. Baansi n-daa nyɛ ba. Baan suhu ni daa gbaai so yila n-daa bala maa. So after hali lala saha before ka m meet o gba man daa pun chanila kaman irin pass out nim ni. Lala saha maa ka zaa n-daa pun niŋ li pass out nim ni nti yiindi nti niŋli lala Ahmed Adam copyright nim maa. Ɛhɛn n daa pun pili li mi. So n daa mi ku yi nti zaŋ o yila m-performira kaman a ni yɛn nya crowd maa shɛm ka bɛ cheer ma maa ka di niŋdi ma suhupiɛlli ka n ti yɛli yaa ni di wula ka Dagbaŋ kpamba yɛri maa ni di ni voli tɔri ka yiini yila ŋɔ ni ka to chaɣ n-ku paai baŋdi maa maŋmaŋ sani nti zaŋ m maŋ wuhi o ka chɛ ka o baŋ ni kaman a ni bɔri ni m bɔhim lala style shɛli o gba zaa ha ni yiindi maa. So ka n daa zaŋ m maŋ chaŋ lala saha maa o daa bela Water Works Poloya fɔŋ m-bala maa ka n daa zaŋ m maŋ chaŋ ti wuhi o. So ni daa chaŋ di pala kaman maybe o gba daa niŋla kaman amaa mi so beni a na ni tooi chaŋ ka di ʒiya ni o di o maŋ before ka naan ti n lihi a nina. No, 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 no. O daa Saha Mr. Razak sani ka a daa chaŋ? Mr. Razak sani ka n daa ku chaŋ direct. Ka ka ti o because lala saha gba n daa dirila Junior Mr. Razak. O, a yuli daa bala? Mala. Junior Mr. Razak ka n daa di. So ka o daa chaŋ ka n yɛl o kaman n suhu ni gbaagi o yila nim shɛm. So hali n tooi mali o yila nim tooi performiri pass out nim ni so ka bɛ booni ma Junior Mr. Razak. Ka o yɛli ni o ni di viɛli pam ka n yɛn yɛn kamina yo ti wuhi ma. so shɛli o ni dooni n-yiini lala yilanima maa ka di luri maa ka o yɛli ni di ka problem. Naawuni so hali o daa yi sabirila yilanima tiri ma. A tooi believe. O daa mi ku yɛn sabi yila n-chaŋ kaman Kumasi, bini ŋɔ Accra bee Kumasi ni o ti yili. Naawuni so n daa mi ku ʒiya ka o sabi li ti ma bee ka o sabi verses shɛŋa ti ma. O yilanima maa shɛŋa ka o kɔŋ sabila di verses maa ti ma ka m bɔhindi li. Ka di nyɛla wula zuɣu ka o daa sabiri tiri a ka a bɔhindi li? Ɛɛh, o daa lihimi a ni kana shɛm maa because maa mi so yi kana a sani maa n-tooi try o binyɛr shɛŋa ni a nya nya wula nyɛ zaɣila ŋɔ fɔhim zaŋ kpa lala polo. So o ni daa try ma lala because o daa mi ku ŋme hali daa mi ku kana ka o ŋme instrumental from o duu o ni chaŋ ti niŋ o daa yi chaŋ first o ni daa niŋdi shɛm o chaŋ o yɛn chaŋla studio maa nti programme lala beat nim maa zaaha kana. Ka yila na ka di ni, ka o zaŋ din ka o yɛn zaŋ rehearse la hal n-sabi yilanima maa mini binyɛhiri maa ti naai. So hal o daa mi ku sabiri yilanima ka di ni so na o na bi yili li, amaa ka man mi lala yilanima maa. Di saha o daa niŋla ŋ-ŋɔ maa ka di nyɛla a ni mali chani ti performiri la bee o daa ku sabirimi? No, o daa ku sabirimi, m ma bɔhimbu n-nyɛ li because lala saha maa yila, lala dina maa instrumental maa yila daa ka di ni. Ɛhɛ, ba o daa lee ŋmɛri li mi ka nyari di dim shɛŋa o ni mali yiinda ni o ni sabiri yilanima maa shɛm, lala n-daa kuli nyɛ li. Ka o daa sabiri ka tooi wuhiri ma din nyɛ shɛm. Amaa o ni daa pun ŋme yili shɛŋa maa ŋuna, ma di ŋuna, ma Dagbani n-nyɛ ma. So maa gba yi pun guum li gba, a pun yɛn yilimi doli li. Ba ni yɛli shɛm, o ni daa na bi yihi yili shɛŋa na, lala ka o daa yi sabira. So o ni tooi ʒiya ka o ŋme bini maa ka yiinda. So o daa mi yili, ka o daa mi chaŋ Kumasi bee Accra ni o ti ka o lahi saha maa o para maa sani ka o daa ŋmɛra zom maa. Ŋun daa ŋmɛri o yila nim maa zom daa nyɛ o. O para mɛ n-saa di pala kaman maybe o daa nɛmi bee binshɛɣu binshɛɣu. Ŋun daa ŋmɛ nandaamba maa n-ŋmɛ Jamiya Naawuni lala binyɛhiri maa zaa hali a ni ku wum yi shɛli ni ku naai ŋɔ maa zom daa ŋmɛli mi. O ko ŋmɛri di pala kaman so gba n-kana ti ʒini n-ŋmɛ binshɛɣu pahi. So ŋun daa pun sabirila ŋun yili shɛŋa ŋun na yɛn chaŋ ti yili Kaman n rɛhɛziri li ka yiin li, di pala kaman o daa yiin li mi ka sɔɣira, ka a ku tooi baŋ ni kaman irim zaɣili ŋɔ bee ka a baŋ ni o maa mi so yi kana a sani ni o ti bɔhim bini, a yɛn wuhi o, a wuhiri o mi di ni nyɛ shɛm ka di zaɣ kura maa ka a yɛn zaŋ n-wuhi o, a ni yɛn niŋ shɛli zaɣ pala maa ni ka a yɛn zaŋ n-take o through ka wuhiri o. Ka n wuhiri o lala so lala ka o daa wuhiri ma lala hali hali di daa niŋmi hali ni zuŋɔ hali movie shɛŋa beni n yili background bini ŋɔ music niŋ di ni hali ni ku ʒiɛma hali zunzuŋɔ yi ku kpuɣi pen ni n sabi yila yi ku yɛn yili o style ka yɛn yili amaa laa saha n daa raapirimi woo because daa ti niŋmi maa nyɛ nyini maŋmaŋa maa nyɛ yila ŋuna a nyɛ ka n raapi because n daa chaŋla o sani maa baa n daa niŋdi o copyright maa woo baa ka lee n raapira ka o ti yɛli ma a nyɛ raps maa ti bini ŋɔ di dii ka bini ŋɔ because laa saha gba so baɣa daa dii ka rap daa na bi nyɛ no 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 niriba baɣa daa dii ka irin laa binyahari ni hali ni zuŋɔ hali ti ni yɛri ni kamaa pumpɔŋɔ bɛ ni yina ka di ŋmaai niriba rapiri ŋɔ kamaa di ku nyɛla lala ban ku lahi yina na bi ti singira raps bila hali raps ku tooi lahi doli singing maa din hali ti ni ku ʒiya currently ŋɔ bɛ ni na ku niŋ shɛm so yi kɔŋ yina a kɔŋ nya most of yili shɛŋa din hitiri maa pirigili singing maa n-nyɛli Gadanim zaa ma bɛ pilimi with raps ka divert to singing. So a nya nimaani so o daa pun yɛri ma mi raps di dii ka irin dariza viɛnyɛliŋga so ka n daa ka daa divert ma labina singing maa polo ka n daa zaŋ zaɣa niŋ singing maa ni. So hali a lihi ti daa chaŋ ti ŋme shɛli Ahmed Adam and family. So di paati shɛŋa bɛni n yiina di pa mani yɛla a ku tooi a yɛn yɛm ni misala zaa ka n yi nimaani maa ka di nyɛ voice so yila nim maa shɛŋa bɛni di pa mani yɛla n kukoli n bɔŋɔ a ku tooi differentiate li ka chɛ o dini hali sanda sanda kula n ba sanda ti zaŋ o chaŋ ti mini o zaaha chaŋ Kumasi ti yili yila ka ka o fiichi ti hali din daa kana n paati ni daa yin nimaani niriba pam daa believe mi ni misala zaa ka n yin nimaani ka di nyɛla n kukoli n bala maa so ni ku gbubi ni ku kpuɣi o style maa because a ni bɔhim binshɛɣu lala yila maa daa yina di daa yina wula n nyɛli di shɛli daa beni yaa a bi zu kanwa a daa bela di ni n daa be di ni n daa niŋla ad-libs di ni So ni maa a yɛn nyami ka Maimunatu lahi Amaliya Amaliya a bi zɔri soya ka m mi saɣi yoo hee Amaliya Amaliya a bi zɔri soya ka n lahi saɣi m ma zom yɛla ka n kuli lala voices maa n voice n lahi bala maa ka naan che din bala maa mi andunia andunia bɔriba di andunia ti zomya daabɛm ni dunia. Andunia bɔriba ti zomiya daabɛm ni dunia, ka mi so din yili ti paai lala side maa mi ka mi teeki so mi malila liɣiri ŋɔ pam ka niŋdi o yubu n naandi niriba ka turi niriba a yi niŋdi binshɛɣu kam zaa chɛli dunia. Lihimi chiyaama ka tum din viɛli yee Jɛrigu biŋkɔbigu niŋmi hankali Dama dunia ŋɔ di pala din barira Dama dunia ŋɔ di pala din barira N voice m-bala nimaani. Fiɛɣu fiɛɣu m mali ma ka chɛ naan so kukoli maa hali lala bini maa pun bi daŋ mi baŋ lala dini ni naan zaŋ li la ka ti yihi yihi li ka di ŋmɛli ka niriba di nya ni yɛri yɛltɔɣa shɛŋa maa. Wow. So a ni daa chaŋ Mister Razak sani chaɣ ti bɔhi alahi ka o daa deeg a ka naan yi pili a wuhibu o daa kuli deeg a mi Naawuni zuɣu. Hali o ni niŋ binshɛli ti ma Dunia ŋɔ Naawuni kɔŋko yɛn yoori samli. Wow. Because Naawuni mali n-tiŋ ka lala paɣa maa dɔni a yi baŋ ku. A yi baŋ ku. Yi daa yi kana o yɛn zaŋla o cheche ti ma. Lala saha maa cheche ka o daa na yusira. A mi jaagba n daa bala maa bee wula ka bɛ daa bi blue ones n-ŋɔ maa dini ka o daa yusira. So yi daa yi kana yi be o sani Bindirigu dibu saha yi paai, ŋuni yɛn yihi o liɣiri n-tib ma ka chaŋ Ayibanku sani maa nti da saɣim na, ka m mini o zaaha ka ti di. Ti yi di, di yi tooi bela, ka o zaŋ ma ka ti yi chaŋ Ataya Base Saabunjira nti ʒini nimaani. Ɛhɛn, so di yi puhi ma gari ŋ-ŋɔ ka o kuli ka n gba kuli. Biɛɣu yi neegi, ni tooi lahi yɛn chaŋ ka chaŋ o sani 11 bee 10 asibaasi lala ka n daa yi chani biɛɣu kam. Naɣila maybe o ti malila shɛli polo chandi bee ka n chaŋ ka o kani. Ɛhɛn amaa o ti mali shɛli polo chandi o ni tooi yɛli ma bee because lala saha maa phone nim daa dii bi niŋ common lala. Ka a yɛn kooli zaɣila ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ so la everyday laa ka n daa chani o sani. So ti ni chani maa maa mi yilanima maa so man ŋuni n-vo ma kpihi acting ni o. I see. Ti So naan m bi kana baŋ, lala ɛhɛ, yaɣili so maa. m bi n na n na daai din baɣili. So, so yila maa ti kamina ti yuli, nyini maŋmaŋa a daa tooi ŋme a dahalali yilli? Ni daa yɛn ŋme m maŋmaŋ bini ŋɔ daa nyɛla demo. Okay. Ɛhɛ, di gba m bi tam di yɛla sokam zaa hali ku ni o gba credit ni ku nyɛ shɛli m mali li mi tiri o. Shushan Boy. Okay. Kayanim daa ŋme bɛ album luɣ shɛli polo Kumasi, Bobans. Okay. Ɛhɛ, Shushan Boy gba n-daa ku yihi liɣiri n-zaŋ ma n-ŋmaai tikiti n-zaŋ ba chaŋ Kumasi maa lala Bobans maa studio maa ka n ti ŋme demo maa. Wow. So lala yilanima maa puuni shɛli Ahmed Adam ni daa ŋme demo maa puuni shɛli di yilanima maa chorus maa shɛŋa daa nyɛla Naawuni zaligu, wun zaligu. So di mi daa nyɛla so Ahmed Adam daa change li chorus maa ka di niŋ nyaɣisim because din bala maa di daa nyɛla Naawuni zaligu bi taɣiri zaa anduniya Naawuni zaligu bi taɣiri zaa anduniya ka o mi o kana ti o daa change li Naawuni zaligu di ku taɣi zaligu anduniya ni. Di saha a yila n-daa bala. Chorus maa ka n yila chorus maa n-daa nyɛ Chorus maa daa nyɛla a dini. So wula ka di daa kana ka Mr. Zak daa ti deei li n-zaŋ yili? O bi deei yili. Maa ŋun daa maa mi din daa niŋ maa Kwame Mugu mini Kwame Dada maa mi bɛ gba daa nyɛla bɛ niriba ayi maa yiinda. A baŋ la bɛ so ka mi gba be o sani maa traineri maa. So ka bɛ ti kana maa ka o lihi a Kwame Mugu mi o ŋahiba bia m-bala Dada mi o ma piri bia m-bala. O ma o ma piri bia m-bala. Anya so o tuzɔbihi m-bala. So ka o lihi yaa n tuzɔbihi ŋɔ bɛ ni mali baŋsim ŋɔ shɛm ka n gba mali baŋsim ŋɔ shɛm la, o ni bo daliri n-laɣim ti ka ti chaŋ ti ŋme. So ka o zaŋ ma ka ti joini comrades maa. Di saha comrades kpabu Ahmed Adam daa kuli zaŋya laɣim taba. No, comrades ŋɔ Mugu mini Dada ban daa pun yusiri li mi. Ban daa pun, ok, comrade Mugu ni comrade Dada. Ok. So ka o add ma niŋ. So before yi kana ti laɣim taba as comrades, yubo ka a daa yusira? Bɛ ni daa kuli yusiri yu shɛli maa daa kuli nyɛla after di daa niŋ n daa change la bini maa to Pink Panther. Pink Panther, ok. So Pink Panther maa ka n daa yusira. Ok. So ka ti naan kpɛra so comrades, a bi nya bɛ ni niŋ li comrade Mugu, Comrade Dada, Comrade Panther. Ɛhɛn. So formation of comrades wula ka di daa pili? Din daa Bee wula pili ka shɛm di daa yaa. formi? Maa mi a comrades ŋɔ ŋɔ a din pun kpala from di yɛli o. Okay. Din kpala di yɛli. So Ni di daa bɔha ŋɔ yi niriba ata ŋɔ ni daa pa laɣim taba, wula ka di daa kana ka yi pa ti laɣim taba? Din daa niŋ maa Amir Adam daa laɣim ti n-zaŋ ti chaŋ Kumasi. Okay. Kojo Sarpong sani maa ka ti ti ŋme lala bini maa Ahmed Adam and family. Okay. So hali Adam o gba beni Ahmed Adam ma puuni bia n-nyɛ o Adam o gba beni ni guy so gba daa be Goonje ye Salam bɛ gba zaaha bɛ gba tuu maa daa yiindimi ka Mugu nim tuu maa o mini Dada gba yiindi ŋ-ŋɔ so ka o blend mani n-zaŋ ma n joini comrades maa so comrades ŋun pun kpala from ti yɛli so ka di ti train maa yɛ pa kana iri ŋɔ ka tuu maa mi gba beni a nya nimaani so Hagia so gba daa beni Queen Pasha o gba daa ku aadimi so later ka Amir Adam daa zaŋ Aʒi Jumai gba chaŋ ka bɛ ti ŋme Dimmɔŋ ka o aadili niŋ din ni. So ŋun daa help ti mi just di yɛn che ka niriba gba baŋ ka nyɛ ti gba baŋsim ni nyɛ shɛli. Di niŋ nyaɣisim, Amir Adam a ni daa tib o maa o daa tooi zaŋ a n-niŋdi o yila puuni kaman yila dibala ni ka o zaŋ a niŋ? Yila maa n-nya Amir Adam and family ŋɔ benimi a nya nimaani ka che ti daa ti chaŋ ti ŋme shɛli bini ŋɔ maa di puuni a wum n-lɔŋ Shakira Shakira wula marafa kuɣili n-gbaagi a maa. Nyini daa niŋ lala Man daa niŋ lala intro maa. Ok, so, so di title maa nyɛla wula gba? N-yura, n-yura, gumnati gbaai ma. N-yura bo, di title maa nyɛla N-yura. N-yura, din title maa kuli nyɛla N-yura. Ok, so nyini daa niŋ lala intro Shakira, Shakira, wula. No, lala dini maa ŋun nyɛla N-yura. N-yura, N-yura n-nyɛ title maa. So man daa niŋ lala intro maa. Okay. Shakira, Shakira, wula, oi, ni ba naan fam ti bahi. Marafa kuɣili n gbaagi a maa, oi, la ilaha illallah. So laa dini maa, laa album maa ni di puuni yila shɛli ka ni rapiri ŋɔ maa. A nya ni. So laa dini maa beni mi ka che ti daa lahi chaŋ Kumasi maa ka n ti lahi niŋ shɛli ka lahi ka n daa lahi niŋ raga bini ŋɔ n gabi di ni. Yɛlimaŋyɛlli yɛlimaŋyɛlli doro biɛri pam di zuɣu ka ma ku je doro hali biɛla biɛla biɛla. Yɛlimaŋyɛlli yɛlimaŋyɛlli doro biɛri pam di zuɣu ka ma ku je doro hali biɛla biɛla biɛla. Doro pala bin viɛlli andunia ŋɔ puuni ya doro nyɛla bin yoli andunia ŋɔ puuni di gbaagi a ka jilima a yi ti ma bia a ku dɔni a ku ʒini a ku bɛ a ka firi ka bumbɔŋɔ yi bali ka di yi gbaagi ka di ka nyɛli nyama a pala ŋun yɛn di a mi pala ŋun yɛn nyu. Now, now, so din yuui maa Wow. so laa I ba see. laa yila maa gba m mali li n foon ŋɔ ni. Alright, din nyaaŋa n di pun tuui n-ŋmɛ yili shɛli lala particular yila maa mi gba nyɛla di di yuli maa La Ilaha di puuni a rapiya pam. Ma rap ma a ma niŋ ha. M bɔri ni a kpuɣi la rap maa ti ti. Oh, wula ka yɛn pili maa gba? Zuŋɔ ni Ti ni dara yɛli jɛkɔ. lahi lahi di pala Elai. Ti mi ni yɛli lahi lahi di pala ti larimi ti wuhirimi ni naa kani m pahi la Naawuni zɔri a tim ka tahiri din ka a yɛn niŋ. Zani maa attention ka n tɔɣisi a ka a wum. Naa na ti tam lana tumtumsa zooya ka salinʒia zaŋ kpahim ka puhi ma suɣulo wuntaŋ goli ŋɔ zaa ti saɣi ti waazu tihi ni mɔri ŋɔ zaa Naawuni n nam li. Wonderful yee lahaʒibu m-bɔŋɔ ka zuɣusaa ku zaliya ka zo kara ŋɔ Di yuumi, di yuumi, di yuumi. Wow, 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 wow. Ti di yɛli lai lai, di pala Elai. Ma lan ku bala maa. Okay, ti ti yɛli lai lai, di pala Elai. Okay. Wow, I see. Lai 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 nyini musulimi di tuya ka yɛn kani ka niŋ la lai lai ti chɛli ya zinna munafiki niŋbu ka labina ti niŋ tuuba m ma bihi dama dunia pala binshɛɣu din bi raa Iin, iin, labimna ti yuli dunia Naawuni namla binshɛɣu kaman ni di ja di lihimi jɛnsi kparikparibu mi buhi bɛ ŋmanila taba amaa bɛ bi saɣisi taba. Lahilahi, lahilahi, musulimi ni ti yɛli o wuhirimi ni naa kani m-pahila Naawuni zɔri a tim ka tahiri din ka a yɛn niŋ. Zani maa attention ka ti saha ka a wum. Oh, no, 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 no. Daga 102.5 FM o yuli boonila Ajɛli gba Pink Panther O damli ka ti na kuli n wumdi maa. M bɔri mi last one before ka ti tirisi tooni. N yuri maa puuni intro maa, I was trying to get lala particular song maa but ni na yuli maa di ŋmanila m bi tooi n searchi n na gbaai li. M bɔri ni a kpuɣi intro maa with all your seriousness. A ni daa zaŋ seriousness shɛli n ku niŋ lala intro maa, lala seriousness maa ka m bɔri ni a zaŋ N niŋ intro maa n zaŋ ti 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 ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ. Eh, di manage, di manage. Ti kuli ni manage li lala. A shili biya? Eh, n shili biya. To ti chama. Shakira! Shakira! Wula! Oi! N di naan fam ti bahi. Marafa kuɣili n gbaagi a maa. Oi! La ilaha illallah. To a nyɛ bo dimbɔŋɔ maa zaa ka Mr. Razak daa kaya ni ti niŋ ti naŋgban yini maa Shakira zuŋɔ di ni yɛri turi ti lala shɛba ka ka ŋun kpi biɛri bini di kpira bala. Naawuni yiko puuni lala ku niŋ lala ku niŋ chɛ ka n lihi bo loori na ka ti chaŋ ashibiti. So yi daa shiri chaŋ ashibiti maa? Eh. M bo faaŋa di ni nyaɣisim ti tirisi m tooni n kana ti yuli yila maa a kpahimbu puuni bo n daa chɛ ka nyin maŋmaŋa ka a bi ŋme a zuɣu track? Oi. Was it eh, Laɣipooli. Laɣipooli. Bee baŋsim kalinsi. No way, ma hali ni ku ʒiya ŋɔ ni tooi ku yili yila. Hali yi kurigi m doya gba ni tooi yili yila. Lala. Ɛhɛn, laɣipooli n daa ku nyɛ problem maa. Okay. Ɛhɛn, di pala kaman n daa be kɔɔ n gba yi daa tooi mali yiko di ni tooi ku n chaŋ studio nti ŋme m maŋmaŋ bini ŋɔ gba daa naan tooi yina with m maŋmaŋ album baa laɣipooli maa kalinsi maa. Hali lala saha gba maan so daa beni El Paso yaɣa ka ŋmani ka bɛ daa booni o maa. Hali Sushan Boy ni daa o daa zaya gba ni o niŋ li because o ni daa deegi lala demo maa chaŋ ti ti El Paso di biɛɣuni ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ stories maa daa kuli nyɛla lala halli ka di ti baligari. So laɣipooli fans maa n-daa kani di zuɣu ka n daa bi tooi n-yina with m maŋmaŋ album. From yila maa Yaɣiri ʒi a kuli. Ayi yila maa ŋuna filim ni ka di ʒima kpe. Ka a yɛli la alahichi bɔ? Eh, ai ma film ni ka di ʒi ma kpe. Wula ka di niŋ hali ka a ti yi yila ni n-chaɣisi lu sinii puuni? No, hali din niŋ shɛm maa gba n daa dii bi yi yila ni o because hali after ni be movie Ni ni bɔhi maa a bi yi zaa zaa ma yila din pun bi yila di yi ti ku pala a kanimi ba a nimmohi daa yila yila maa ni n-labi acting maa ni lala ka n bɔhi ŋɔ. Maa mi ka ni pun ka ni di pun yɛli la Mr. Razak n daa nyɛ ninvuɣ so ni doli amaa mi ka yila maa ko mi ka o daa niŋda mostly hali yila nim maa shɛŋa o daa yɛn ŋmɛri limi ka di nyɛla movie zuɣu ka o ŋmɛ lala yila nim maa so daa niŋmi din ti niŋ ka ni be o sani maa at times bɛ ni tooi yɛn chaŋ location ka o chaɣi n pahi doli ka ti chaŋ just ka n gba zaa ti ku nya bɛ ni ŋmaari movies maa mini binyahari maa shɛm hali ka di ti niŋ film shɛli daa beni yoli tɛm to yoli tɛm maa ni ka n daa o daa ku chɛ ka n yina first di daa niŋmi ka di niŋ hali ka di ti paai yila yilibu shee kamani a yɛli n yi be prison ka bɛ yi do nimaani ka so ka o ku bila ni laa ka di ti saɣi laan maa ka o chɛ ka yiɣisi ʒini n-saɣi laa yila maa. So o ni kpe movie ni first ni ŋun mi n-daa zaŋ ma na. So hali ti ni daa yi chana ka o tooi ŋma because o gba Nana Gazuo sani ka o daa be. Ma ti malila Kasim Gazuo ka mali Nana Gazuo so niriba pam gabiri li mi. Nana Gazuo maa daa nyɛla ninvuɣ so ŋun ŋmɛ engineer maa ŋun daa ŋmɛ Gurugbaya maa. Kasim Gazuo ŋun mi daa yiindi mi. Nana Gazuo m-mi ka Dagbani n-daa nyɛ o gba from Nyɔŋ polo maa ha ka ŋun daa yina. So Nana Gazuo sani misali zaa ka bɔhim la kamara ŋmaabu nimaani ka daa lan bɔhindi yila nimaani. A nya nimaani. So through misali zaa ŋuni n-voma maa ka ni pun nya maa because n ku tooi kani o sani ka bɛ mali film ni bɛ ŋmaai ka o yɛli kulima ti yɛn chaŋ ti ŋmaai film. A nya nimaani. So yi daa yi kana ka bɛ yɛn chaŋ ŋuni o yɛn yɛli ni m pahimi o yɛn zaŋ ma mi pahi ka ti chaŋ location maa hali ka ŋmaabu jɛli so ku bɔri ni o bi bɔri ni o movie bee ka o yɛli kulima ka n fiili kaman ka mi niŋ ok a baŋ la bo so luɣuli kam ka o yɛli a yi ko n chaŋ mini o n chana amiliya yi kuli yili ya polo so hali niriba pam believe mi kaman a mini o nyɛla one father one mother nimoo ma hali shɛba daa ku tooi bo misali zaa ku ti zɔrimi because volini kam zaa a mini o n daa yi chana A nya ni maa so ŋuni n-vo ma zaŋ ma kpɛhi movie maa ni because n kanna o sani maa ti bɔhindi yila maa ka o ti lan zaŋ ma n-lan pahi because ka yila maa ko ka o daa niŋda o daa bɔri ni n lan dila movie maa gba anfaani so di zuɣu ka o daa lan lan zaŋ ma tabili n-ʒi ma kpe movie maa polo. Lala saha maa gba Dagbanli movie daa bi kɔhira. Di daa ka daani ka a yɛn dali kɔhi. Di daa nyɛla yi niŋ bɛ yi chaŋ ti niŋ naai bɛ yɛn bolila lala cardboard maa ka print pictures maa tabili ka sabi title maa ka zaŋ chaŋ video center nti ŋme. So n gba ku joini movie industry maa ka Dagbanli cassettes na kani ka di nyɛla hali lala VHS nim maa gba just for n zaŋ chaŋ video center nti ŋme lala deck nim maa n-daa nyɛli ka ninvuɣ yinga yinga mi n-daa mali TV lala saha. So di ni niŋ shɛm hali ka n ti kpe movie maa ni Musa Razak maa n voma niŋ movie industry maa ni. Wow. A ni kpe movie industry maa puuni a yɛli ti a tuuli sinii din nyaaŋa n dihi tabili ni a daa pa pili yibuna sinii nim maa ni yibuna biɛlifu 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 ba ti ku yɛn kpuɣi sinii shɛli din yihi a yuli na din hiita sinii dini m bala? Saida. Wula n-daa nyɛ lala sinii maa ka bo role bo ka a daa play din ni? Oi, role shɛli ni daa play di puuni maa ka role bira. Ɛhɛ, because a ka a ti lihi di daa niŋmi group shɛli n-daa niŋ bom ka ŋun mi Ahmed Adam yɛn sɔŋ ba n-ŋmaai kaman tooi blend ba just din ku yɛn niŋ ka bɛ gba yuli yina. A baŋ la bo? So ka o mali ba ŋmaari lala movie maa ka so ti di fiila shɛli nti so mi daa beni. Bɛ daa booni o lala guy maa bɛ daa booni o Soya colored guy ŋɔ n-nyɛ o ka bɛ daa booni o Soya so ka so ti di lala niriba maa fiila o mi daa pun ŋmaala scene shɛŋa ka so ti di lala niriba maa fiila shɛli kamani yɛrimi Mr. Razak maa yɛn zaŋ ba mi bo liɣiri Naawuni zuɣu lala ka bɛ daa yɛli so because of lala ka bɛ lahi kanna ba nti o ti ŋmaai lala remaining scene shɛŋa din gubi maa a ka o mi lihira M mali n tuzo ka o mali baŋsim din ni tooi niŋ lala binyahari maa ka o boli ma n-ti yɛli ma lala bini maa bɛ fɔŋ maa ni ka ti daa ŋmaai li ka ti ma lala role maa ka m play li ka di saɣi ti. To di puuni ka n daa yuusi lala n daa chani ni n dirigu maa. Ka daa yusi lala yɛltɔɣa maa jɛli gba maa. Ka Gonda nyɛ n boy di ni. So hali lala filim maa gba ti gba zaa yihi Gonda gba yuli na ka niriba tooi baŋ yɛli bini ŋɔ. Saida maa through Saida maa ka n yuli yina ka sokam zaa ha baŋ ma. Lala sinii maa puuni scene dini dialogue ka a ni tooi teei n-ti ti li live di duu ŋɔ puuni? Di yuya. Ka a jɛli gba maa part maa? A jɛli gba maa amaa di daa niŋmi ka n chani ni n dirigu. So ni chani ni n dirigu maa ka kana maa mi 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 ka liɣiri ka kana ka so ti diri bindirigu ka n suhu ka yi pahi n suɣulo ya n yɛn suhumi ya din nyɛ n konko ya n bi tooi dira. A baŋ din nyɛ n ko maa n bi tooi dira ya o di saɣi ya naan sɔŋ o ka ti di o dini ŋɔ maa naai ya ka n chɛ ka bi order shɛli ti o na n pahi na ka ti di. So ka o ni maa ni di ka problem so ka vuui ŋmani maa zali na ka ŋmanila a mi kom ka o yi tiri ma ni paɣa maa bee dirigu ka o yɛn maa o ku paai n suhu yɛn chɛni ni n dirigu ka yiɣisi n yihi laa diri gbaɣanli maa na n ku ŋubi shinkaafa maa viɛnyɛlinga n nabi so o ni ŋubi shinkaafa maa naai ka n yɛli ai yoo chɛ ka n yɛli laa baawu maa maa ka o niŋ bini maa ka boli ka yiɣisi boli baawu maan baawu maan ka chaŋ ni chaŋ bi miri baawuni maa ka zaŋ bahi n yila sambanni n nabi so ka o guhi je kai ka ti yina o yina o nyɛla ni chɛna ka o boli ma ee zɔri zani ma ma ya ma ka o ya ni zani ma ŋmani ma yi o jɛli gba ka pii tim ka o doli ka n zo n nyɛ ŋɔ zana maya mo yori ti chɛ ka n zani yo jɛli gba ka daa bahi so niriba ni maa ka niriba fili laa paati a jɛli gba maa ka di di hita ka di hit a jɛli gba a jɛli gba wow a ni yiɣisina ŋmaari sinii nima bee n kpɛri sinii nim puuni sinii din puuni ka a ku kpi ka fiili pam ka n kpi ka fiili ka a kpe ka a be di puuni movie din ka a acti ka nyɛ maŋmaŋ fiili a ni acti li shɛm maa. Dini n-nyɛ bini ŋɔ maa kulila Saida maa. Saida maa di nyaaŋa a bi lahi ŋmaai sinii yɔɣu. Ŋmaaya chaŋ ti wuni. Ma sokam ni yɛri ŋɔ ban daa lihi li bɛn di shɛhira hali YouTube shɛba na ku bɛ a ku kpe nti lihi a ni baŋ ni filim maa ti daa ŋmaai li chaŋ ti wuni ni lala dini maa. Hali di nyaaŋa Betrayal gba beni Nyaanyim di zaaha di gba be dinni. Lala movies maa ŋuna wee ŋmaali ka ka ka. To amaa ti yaa ni a to n-yihi zaɣ yini dini ka a yɛn yihi? Wei n kuli ni pii Saida maa yaa n scenes dii bi galisi di puuni amaa chani ti wuni maa n scenes galisiya so binshɛɣu din mi yaha na ŋuna maa di yaha yuli na ŋuna a kɔŋ pii din ka a yɛn pii. Lala. So n kɔŋ piila Saida maa. Saida maa puuni ka a acti viɛnyɛliŋga. No, chanti wuni puuni n acti chanti wuni puuni gari Saida. So a ni acti shɛli viɛnyɛla ka n bɔra. Bini maa chanti wuni. Chanti wuni. Role bɔhiri a play? Daa play la yili yidana. Yili yidana. Kama because yi ni yɛli yili yidana maa paɣaba ayi lana ka ka chɛ n ba bɛni so n ba maa mi nyɛ yili yidana maa amaa ka mi lee play paɣaba ayi nabia. Mi lee play paɣaba ayi lan part. Acting maa puuni a lan ŋɔlimmi n-chaŋ nti ŋmaari kamara ka ɛditira, ya ka di mi gba yina. To, ŋun ku yɛn zaŋ kamara n-ti ma ŋɔ ka ŋun yɛliya dihimi kpe record m-bɔŋɔ, stop n-ŋɔ, pause m-bɔŋɔ ŋuni n-nyɛ Sule Joe. Sule Joe, Marvelous Studios. Sule Joe. Sule Joe n-zaŋ kamara n-handle niŋ n nuu ni ŋɔ ka wuhi ma amiliya mi ka o daa yɛn chaɣ ŋmaai kpe ŋɔ di ni nyɛ record bini ŋɔ video scene daa nyɛli lala kamara nim maa lan kani kpe ŋɔ nyɛla record ŋɔ nyɛla pause ŋuna ka zaŋ ma chaŋ amiliya maa yili nti bahi ka n gba ku gbuba n gba ku nɛmda ka kana ka o ti niŋ o ti baŋ ni because ni daa pun doli Mr. Razak ni chani maa n daa nya bini ka o ba scene shɛŋa daa beni Mr. Razak ŋmaarimi o ti kari ni ŋun maŋmaŋ yɛn gbubila kamara maa ŋmaara ka che Marvelous lala saha maa ka Marvelous ni daa dii bi ŋmaari bi binyahari bɛ daa rentirila kamara maa from Zack Villa sani so bɛ daa renti kamara maa from Zack Villa Zack Villa yɛn zaŋla Marvelous yaa ka o doli kamara maa. N gbubili kana ka bi ti ŋmaai bɛ yi ŋmaai naai ka o deei li labisina. So Mr. Razak nim ban daa ŋmahiri bɛ maŋmaŋ movies o mini Afashaani minister lala laasabu M9000 daa nyɛla lala ka kamara buɣili maa ŋɔ so n gba daa kuli nyɛla bɛ ni niŋdi shɛm so din kuli lahi yɛn che ka n kamara ŋmaabu ti niŋ nimmohi nyɛla Saida maa ŋmaabu ni di siin shɛŋa beni man maŋmaŋ daa n daa gbubi kamara ŋmaai li Mr. Razak mi n-daa handle li ti ma because o mi ni ni tooi niŋ binshɛɣu zaŋ kpa kamara polo ka ti ni daa beni maa din nim maa zaaha o daa o daa vɔri ma mi ka wuhiri ma din nyɛ shɛm so o daa nyari ni niŋdi biɛla biɛla shɛm so di daa ti paala binyɛri shɛŋa so ka n deei kamara maa ka o handle li ti ma ka n ŋmaai So o mi daa yɛn ŋmaai bɛ yɛn zaŋ li mi chaŋ Marvelous sani ti edit. So o ni zaŋ bini maa chaŋ Marvelous sani hali n yɛra din ti niŋ ka n chaŋ Marvelous sani. So ka Marvelous kpaai lala shots nim maa o ni kpaai li ka Mister Razak o ni be lala binyahari maa ka o bɔhi ah ka ŋuni ŋmahi shots nim ŋɔ maa ka o yɛli o ni mani. So ka Marvelous boli ma ka n kana ka o ŋɔ ŋun daa mali studio ka o yɛli ma ni o di bɔri ni n kana kpe ŋɔ maa nti pahi di paai kamani so ni yi bɔri tuma ka kana ti yɛli o zaɣila n di bɔrila tuma a sani so n di bɔri ni n kamina ka a ti n-ti sɔhi ka a kpaŋ ma ŋun maŋmaŋ boli ma na ni daa kuli ŋmaai lala shɔɣusinim maa ka o nya li so ni di niŋ ka m mi lihi o o mi shiri mali equipments maa binyɛhiri maa so di ka shɛli mi daa pun bi niŋdi binshɛɣu maa di ka problem so ka daa yɛli Mr. Razak so ka Mr. Razak gba na je laa because o gba daa malila niya ni o yɛn dala binyahari ka n be di ni so ka o ti lihi no di bi tu ni o niŋ bini ŋɔ o na bi da maa so o na chɛ ka n be nimaani so din chaŋ ka n ti n yi Marvelous sani n ti n tumdi Marvelous studio maa ni daa bala maa so through Marvelous sani ŋɔ maa ka n bɔhim kamara maa ŋmaabu ni binyɛri shɛŋa ni editing maa because last saha maa Buɣila maa baa buɣila maa ŋuna n bɔhi li mi from Mister Razak sani o before ka ti naan chaŋ yɛli n lɛrila lala VHS maa deck to deck ka hali sunsuŋɔ ban ʒiya claimiri ni editors n nyɛba yɛli bi pirigili bɛ zaŋla bɛ ku tooi edit because din ŋɔ a daa ku niŋ least mistake n ŋɔ di yɛn nyahila audio maa because di daa nyɛla audio audio dub daa bɛni mi ka insects bɛni so a bi audio dub maa gba a bi baŋ li a yɛn ŋmɛ sound so di daa nyɛla cassettes dibayi din bala maa daa yɛn recordir mi ka mali audio audio dub ni insects maa deck nim maa ka di zaa n daa mali ba laa dini maa Panasonic maa n daa tooi mali lala binyahari maa so ka niriba zaaha hali a ni lihi bi guri gbaya lala movie nim laa binyahari maa lala VHS maa deck to deck maa ka bi daa zaŋ record li so baŋdi baŋsim mini baŋsim daa nyɛ lala dini maa ma computer world ka ti kpalim beni ŋɔ maa binshɛɣu kam nyɛla o zaŋmi pa ka ka ti vooi ŋuni ŋɔ ka lahi daa nyɛli. Alright. A yi lihi camera tuma ni editing dabo dabo bini n-nyɛ li, maʒina bini n-nyɛ li, ka saha shɛli kam zaa ha ka di ni tooi ku dabila a nuu ni. A ni bɔhim camera ka ŋmaari camera hali ni zuŋɔ, a mi ŋmaai so sinii ka di biigi a zuɣu. Imma kamara yaɣili bee ɛditibu ŋɔ shee kɔmputa n-niŋ wula, a mi ŋmaai so sinii ka di biigi a zuɣu? N na ʒi n na ʒi ŋmaai so, di pala kamani ʒiri ka yɛn ŋma, n na ʒi ŋmaai so movie ka N ku dihi li tabili. Naawuni zuɣu yɛtɔɣa ka n yɛra ŋɔ, a bɛ ni po Naawuni. To. N ŋmahi binyɛhiri pam o, hali video shɛŋa beni kamani yi yɛla Di pa yuli n-sabi pa kaman ka binyɛra pam, ŋmahi binyɛra pam. Di pa mani yɛla o ma daa ŋmaai bini ŋɔ a bi yɛn biliivi because lala ni yɛla bini ŋɔ maa pumpɔŋɔ gba ka di lee niŋ risky kaman a zaŋ kpa ti ni ŋmaari ti movies maa shɛm because ti ni daa niŋdi shɛŋa maa daa nyɛla mini DV din daa nyɛla kaman tape laasabu ŋɔ n-nyɛli yi record ka di record ni yi ka ka yi naan ŋme lala bini maa cassettes maa n-naan kpaai li niŋ. So hali computer maa yi damage ŋɔ tapes maa na beni mi ka yi lahi niŋ amaa zunzuŋɔ hard drive mi laa bi nya hali di yi crash shee a ku lahi bola laɣa pala n-lahi ŋmaai amaa din ŋɔ din daa nyɛla binyahari maa until ka yi ti naai movie maa naai tapes maa ŋɔ yi bee niŋ li loose because so yi daa yɛn ŋmaai di nim maa zaa yɛn charge mi ka o da o maŋmaŋ tapes maa ka yi ŋmaai ka yi laɣim li n-kpaai li niŋ hali yi kpaai li niŋ ka computer maa crash 10 times tapes maa na beni mi ka yi na N lahi ni tooi labi kpaali niŋ. So man mi na ʒin ŋmaai so movie kaman hali ni yiɣisina kamara na ʒin saɣim n nuu ni. Ka n ku gbubi kamara maybe ka di yili nuu ni lu n saɣim bee ka n ku gbubi kamara n dihira ni n ŋmaai ka di yaa niriba yɛn ŋmaai di na ʒini niŋ ma lala because n mila kamara maa yɛltɔɣa n mila din nyɛ shɛm. Gba shɛŋa beni a ni tooi ku gbubili ka ku pala a niŋla binshɛɣu ka di saɣim a nuu ni amaa Naawuni yula man kamara na ʒini saɣim n nuu ni because shɛli beni o tooi gbubi kamara ka yi chaŋ location o ni gbubi kamara maa niŋdi shɛm maa a mi o hankali lee bi tiri o mi ni kaman din tooi saɣim bee din tooi niŋ ŋ-ŋɔ a baŋ la bo amaa nyɛ ŋun mi kamara use ni nyɛ binshɛɣu a ku gbubili fa waɣili bee a ku niŋli kpirikpirikpirikpiri ni di saɣim hali a lahi mi kaman so ni ku liɣiri shɛm a ku ŋmaai filim na n-ti kpaai li niŋ kɔmputa ni ka di lee laa hali ka di ti kirashi because binyɛra maa shɛŋa nyɛla m baɣa ka o ni tooi ŋmaai filim maa na nti kpaai li niŋ naanzu ka di gari one year ka o bi edit li a ti yɛn nyɛla di kirashiya so lala niri maa ŋun saɣim laɣ shɛli la samli ka a ti o maa domin ni o na bi yooi laɣ shɛŋa ŋɔ o bi ni tooi ŋɔ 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 di zuɣu ka o ku niŋ ka di mi gba A nyɛla ninvuɣ so ŋun pili kamani a yɛtɔɣa puuni ka zuŋɔ ka a pili both acting maa mini camera ni editing. Ti yɛn compare lala saha maa to pumpɔŋɔ lala saha maa sinii ŋmaabu ni pumpɔŋɔ ti ni ŋmaari sinii nim shɛm. Waliginsim be di puuni ka di beni dini n-nyɛ dini? Waliginsim be di puuni pam. Dini n-nyɛ dini? Because lala saha maa ni yɛla ti ni pili lala saha ma ni pili saha shɛli maa ka wahala bihi n-daa be di ni. A nya nimaani ka wahala bihi n-daa be di ni. Ti daa tooi bɔri access to ti daa bɔri access to binyɛr shɛŋa ti daa bi tooi nyari li. Kaman bo? Kaman yiya ŋɔ shɛŋa. So bɛ a a chaŋ ni a ti suhi yili ŋmaa bini di ŋmanila kaman a yɛn ŋmaami ka kpuɣi yili maa bee ka zuui yili maa puuni binshɛɣu la. A nya nimaani. Ɛhɛ so a yi nya m ma bia ka n kana ti bɔri sɔŋsim a sani ka a bi tooi sɔŋ ma so ŋun sani ka a lee expectiri ni o sɔŋ ma. To n kalimi di zuɣu ka n kana ti bɔrila a sani maa sɔŋm ma. Amaa so ŋun a kana la ai mali n bini ŋɔ niŋ ŋɔ ka di ŋmanila kaman yi ni niŋdi binyɛr shɛŋa maa ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. And then pumpɔŋɔ hali a kana ti lihi saha shɛli pɔi ka a daa ti bɛ daa ti zaŋ a ka a ti kpe movie ni balan ti bɛ ti ŋmaagi a ka a yina. Di daa naan di saha pam a daa naan di wahala ni wahala ni wahala before ka bɛ naan ti zaŋ kamara kpaangu gba ŋmaagi a. Amaa so ni tooi kana zunzuŋɔ ŋɔ di n yɛrila di comparisons maa shɛm so ni tooi ku kana zunzuŋɔ ŋɔ n ti join group bɛ next location shɛli bɛ yɛn chaŋ ŋɔ n bela di ni. Amaa saha shɛli daa beni ŋɔ di daa kani lala shee a yuui m paai saha shɛli ka bɛ naan baŋ yaa o zaɣila ŋɔ ŋuna bɛ pa nya o kpaŋmaŋ bee o ni tooi kpaŋ o maŋ shɛm ka bɛ naan tooi zaŋ a niŋ di ni. And then lala saha maa kamara shɛŋa ti ni daa lahi yuusiri ŋmaari maa wahala kamara nim daa nyɛli wahala kamara nim daa nyɛli shɛŋa bɛ a daa yɛn nyaɣi limi ka nyaɣi power station ba ka din daa lee ŋmaari yuura n gari pumpɔŋɔ na ti kamara shɛŋa ti ni mali ŋmari kamara nim maa pirigili shɛŋa bɛni di daa bi ne A mini a naan tooi kuli lahi yuusi kamani lala viidiyo sii maa ŋmaai ka di ku booi lain ŋɔ n-do di zuɣu a ku tooi kaansi lain maa lala din ku yɛn kpalim shɛm m-bala. Ni ɛditibu maa dɛk tu dɛk maa di ka wahala bihi n-daa nyɛ li as compared to pumpɔŋɔ. Pumpɔŋɔ ŋun gba hali lala dini maa a daa yɛn ŋmaai filim a yɛn ʒɛmi ni a ŋme li di yi nyɛla a daa ŋmaami ka teepu maa niŋ hawa dibanahi shee di ŋme kasɛti maa ŋme hali ni hawa dibanahi maa ka di zaa ti naan kpaai naai. Amaa zunzuŋ ŋɔ kamara nim maa a ku ŋmaai a ku zaŋ na ti connect li ŋɔ n yihi memory card maa ŋɔ a copy di bee n diya 30 minutes ka di copy naai amaa din bala maa hawa bini ŋɔ maa dibanahi maa shiri ŋme laa hawa dibanahi maa ti naai ka a yihili ka naan lahi taɣi kasɛt so a day yi daa naan tooi kpaai kasɛt dibayi bee dibata konko Ɛɛn, amaa ti ni ti ni ku kpɛha ti ʒini saha shɛli ŋɔ maa, di di nyɛla ti di ŋmaa, ayi ŋ-ŋɔ ti di pun kɔpi li naai. So pumpɔŋɔ maa hali lala ni ku yɛli ŋɔ maa, acting maa di niŋla alaha open n-pa ti sokam zaa ha, nyin dee yi mali di baŋsim because di shɛŋa daa beni ʒilinsi n-daa nyɛ li, o zaɣili ŋɔ yi ti ku ʒimi ka o kana pumpɔŋɔ, n-hi ka lahi nyɛ o ni mali di baŋsim maa din ni tooi niŋ li, timi o di soli ka o niŋ. Amaa saha shɛli ŋɔ a daa tooi nyɛ so ka o mali di baŋsim din ni tooi niŋ li ka bɛ di o saha lala hali nti paai saha shɛli ka o nyɛ nyɔni ka o zo bee ka lala. Ɛhɛn, so a da polo sɔŋ di ʒɛmi ni a chɛli li ka saa mi m-mi niŋ polo maa yuun shɛŋa ka a naan chaŋ ti ni a ti mi bee a mali yiko maa a ku da polo maa ka a mi naɣa di nyɛla shɛɣu ni ka a lihira yi ŋma blocks saa ni saɣim li ka a ni pahi suɣulo ka di niŋ yuuni ka a chaŋ ti mi amaa pumpɔŋɔ ŋɔ ŋuna di ku niŋla easy zaŋ ti niriba baa ka zubu maa lee galisi zubu maa galisiya pam ai ba hali yiri m bi baŋ lala stage nyɛ maŋmaŋa movie shɛli ma a mi ka ti daa tira ka ti ŋmaali Tichawonga n maŋmaŋ sini Tichawonga eh ma tira ka ti ŋmaali o bin ŋmɛrili bin ŋmɛrili laa bini maa eh lala niri maa di pala excuse me to say di pala kamani yɛli n bɔŋɔ baa o bi chɛ laa bini maa buɣim ku lahi yina luɣ shɛli polo na nti di o ka o bi mi buɣim maa ni yina luɣ shɛli polo ka shɛba waligu so ka n lahi yɛn suhi niriba bɛ pahi n suɣilo at times kaman o ni niŋdi ŋɔ maa bɛ yɛl o ni o stop ma ban bi mi to pumpɔŋɔ ka bɛ yi paya n-turn against actors n-turiti ka a chana ka ba moto kurili chana ka bɛ yɛli nyam zaɣila ŋɔ ni ba ma zaɣila ŋɔ m-bala ka o ba moto ka tam ni bɛ ni zuri ti maa a ku tooi nya liɣiri ban ti a ti da moto niŋ bara. Nyama o ŋmɛrili maa o, o daa bi pahi so liɣiri ka lala niri maa chaŋ location bu shɛm ka bi warn o ka o zaɣisi ni bɛ mo TV m-bala maa. N jɛni ti bolli kpe. Zom Naawuni ka bɛ call a na n-yɛli a a ni ŋmɛri Dagbanli movies maa stop li ka a ya ni ni yi ni ŋmɛri maa di tirila nyin station maa yoli. Din tiri a din tiri a daa maa ka a yɔri ŋun ŋmaali maa bula ni ŋun ŋun bɔri ni ŋun ŋun ni ŋmɛri li maa ŋun yɛn ŋun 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 yɛn boli a yirim minisi zuŋɔ zuŋɔ a station maa ni daa kani maa din daa pun bo minisi maa ti ti ka zunzuŋɔ ŋɔ yi shiri ŋmaagi movie na n ti bi niŋli ka a zaŋli chaŋ a station n ti ŋme yoli. So biɛɣuni yi ka liɣiri chani location yaɣili ni ʒiya ŋɔ m mali stories paai 15 liɣiri baa chani ti ŋmaari li ma di zuɣu shɛba ku nyɛba wula zaɣili a bi lahi actira a bi lahi niŋ ŋɔ a ka lee tam ni a bo a sɔŋsim din ka a So a na actira? Oi ma ti ni ni gbaai ŋɔ ŋɔ shee dunia teeku ti naai. A jɛli gba a na actira? N actira shee dunia teeku ti naai. A dihi tab ni a na actira? Ai n actira. Ba ni daa actiri shɛm maa, di dii lahi pa lala. Some time ago a yim na ti yɛli ti ni a chɛla acting. No, boli yoli shɛli n-daa niŋ ma ka m je n ku mi ku bɔri ni n stop li. Boli yoli bo, boli daa kana ka a ti decide ni a bi lahi acting. Di daa ku nyɛla kaman yaa n ku kpalim, ŋun daa ku kpalim lihim yaa wahala yoya ka n kpalim diri ma. Ka di nyɛla wula? A baŋ a so yi yɛli ni m bi lahi actira A ku lan tooi zaŋ ma chaŋ ti yuusi ma, because a maŋmaŋ yi pa mi ni m bi lan actira, din saha a ku lan tooi zaŋ ma chaŋ ni a ti boli ma yoli. Kahigim li ti ti, a pɔbirila a yɛtɔɣa maa kaman a wula boli yoli, wula daa boli a yoli. Sokam ŋmaarila bini yaa, eh, m-bɔri anfaani bini. Amaa ka yɛn ŋmaari ka anfaani bi yirina, ma ni yɛli ni yi yi di yɛla ni ma di so. Example, a chaŋ ti dari moongu na ti kɔhiri ka di bi ka nyari So bɛ daa mali a mi ŋmaari ka yoli yoli? Ka n lihi impact. Kaman ŋuni ni ŋuni? Hali oi n ku tooi boli la kaman n lihirimi hali a ku ka hali yi bɛ acti baa ni gbubi kamara maa niŋdi binyɛri shɛŋa ni wahala shɛŋa di niŋdi because mostly shɛŋa daa maŋmaŋ kamara ka n usira. Ka so kamara n daa yɛn niŋ ka di yaa chaɣ ti rɛnti kamara ka m maŋmaŋ kamara ka yɛn ka a ti ŋmaai ka yɛn kuli ka a ku tooi a ku tooi n yɛn ŋmaai ka kuli ka ku tooi gbubi 2 million. Ka wula ka nyin yɛn so ŋun yɛn mali o sinii ŋmaabu ka nyin kpuɣi nyin maŋmaŋ kamara ka di pala a mini o dila da shɛli ka di nyin ku kpuɣi nyin maŋmaŋ kamara n zaŋ chaŋ ti ŋmaai ti o? Who does that? Maa ni ya shɛm maa yaa zaawuni ŋɔ ti yɛn ŋubi a dua la. Bɔ a chaŋ ti niŋ a moto maa ni maa? N chaŋ ti yihi bini na ti pahi ya. Ka taaliya mini nyuli ka a chaŋ ti yihi li maa? N ti pahi ya. Ka a la ka ti bo n-ti a ka a yihi ti ti ma? Yi bi ti ma shɛli. Bɔ zuɣu ka a niŋ lala? Biɛhigu maa. To biɛhigu maa ka a lihi, a lihi biɛhigu maa, a yi mali a yɛn tabi ti paai shɛm, di yi bi chɛnjira. A gba yi paya baŋ yaa boli yoli n bala because a ni sɔŋdi so ka o ŋmaari li maa amaa ka yoli yoli ka o gba zaŋli chaŋ ti deeri maa o gba deerila liɣiri so so mi tabi sɔŋ a ka a nyɛla a liɣiri maa bɛ n bi yaa n bi chaaji a yaa niŋ a ba at least ku niŋ binyɛri shɛŋa ka n baŋ yaa o zaɣila ŋɔ gba o nya kaman o na bi nya mi zuɣu amaa o nya ŋɔ amaa ka m mini a zaa yɛn ʒiya. Ka yi yɛn mali ma niŋ lala bini maa. Mali yi ti a ti bɔri ka niŋ ma yɛn yaa kamara maa saɣimmi bee ka lala. Di saha plan ka a daa yina ti niŋ ti maa Plan di ka n pala daa a suhu niŋ n daa maa. bɔri chɛbu. Ɛɛh n daa bi chɛ. So a ni daa niŋ lala maa di pa taɣiya. Oi m ba pumpɔŋɔ ŋɔ amaa lala binyɛhiri maa ŋɔ amaa n dii bi lahi niŋ li. Ma di zuɣu A ka bi lahi shɛba ŋmaari free free. di zuɣu ka free free o ŋmaari free free it depends on m mini a m mini a biɛhigu. A Mari baŋ ŋɔ di bi a taɣi. No di taɣiya di taɣiya because n chaɣi n nya a a a bi bɔhiri ma ni n na ŋmaari film n film dibala ka a lahi nya. So lala bɔhi yoli maa ni chɛ ka lala films maa shɛŋa m dii bi lahi niŋ li. So Ka daa niriba pumpɔŋɔ man approach a. maŋ maŋ bɔrila m maŋmaŋ fans. Niŋ yina ti ŋmaagi movies n maŋmaŋ film ka niriba baŋ yaa zaɣila ŋɔ o na be bini maa ni o mi na ku mi li mi. A nya ni maa di zuɣu ka ku fo a doya di paya kaman a yɛn bi niŋ la ba so mi ku nya a bi na niŋ ka n na be soli lihili ma soli n kanna. So a gba yi so yi booni a yoli lala strategy ka a mi gba baŋ a yɛn kpuɣi so shɛli yaa n faagi a maŋ bahi lala ka di zuɣu ka na yi yaa yɛn bi lahi ŋmaari movie. Maa a chɛri a location maa ku tooi invite ma. A baŋ laa bo? Yi yaa yɛn bi nyuri dam bee yi daa mini a yi daa chaŋ ti nyuri dam ka ti yahi a pumpɔŋɔ maa m bi lahi nyuri dam. A ni tooi chani dayili ka yaa ni ti chɛ ma. To lala plan ka n daa niŋ maa. Ɛhɛn ba ka niriba call ma na ka Naawuni zuɣu hali shɛba daa ti ma voice messages from Saudi. Because n daa sabila mi pam ni n zom Naawuni ni hali yi ku niŋla binshɛɣu ni ban ku niŋ ma baa ni n ni chɛ acting maa ni bɛ bɔri ni acting pam baa ka lee bi yɛli n yɛn sɔŋ ba shɛm a chihi maa eh, ti bɔri ti bɔri tabbu pam Naawuni so kaman ni ʒiya ŋɔ within story shɛli bɛni Naawuni so wei ka yɛtɔɣa bihi n pɔri Naawuni ka yɛtɔɣa bihi ni sab story maa ni yi ku yina yaa shɛba ku yɛn baŋ nimmohi ka afa ŋɔ Di mali saha nyɛ ŋun yɛn produce li ŋun ka yɛn ŋmaai tabi viɛnyɛla. sɔŋ Bo niriba pam tooi zuɣusiri noli kadama lala tuma nim ŋɔ maa hali ti dina ŋɔ pahiya n-ti pahi acting ni di tooi zooi ka dimli ni shiriku shiriku ka di zooi di puuni. A ni be din ni hali ni zuŋɔ a mi encounter.